talampok, talampok juo. Iyo, talampok. Iyo, memang talampok. Kau dah buka, nah, buka lah lampok tu, buka lah. Yo, Nam, tolong, tolong, Nam. Yang. Capek tu, Bo. Capek tu, Bo. Gimana ya? Hah? Syuting kok, itu kok. Syuting. Iyo. Tapi makannyo biaso bagai lah. Lah. Nah. Beko aja. Hah? Beko eh. Bila, bila? Kama-kama bilang ka Batam ko, nah, piti. Jilat, jilat. Yo. Salian nam, astagfirullahaladzim. Yo ka Batam sana. Kanakan wah, dia mangaleh, wah. Hari Minggu. Hari Minggu bangkek di siko. Iyo, bana, kama. Yo. Ada tak? Nah. Kawan mako mah Idam, ah. Idam. Yo, mah manganduang. Manganduang mah, inyo nan Idam. Inyo nan Idam. Lai lo. Nah, ini paling dah. Jalan, Yang. Halo, Cen, Yang. Mano yang duo, Yang? Sudah dah. Sini ada duo. Sudah. Baa baku tu, Nang? Hah? Wah, encak sinan deh. Ko nak marah kami, ndak baik-baik. Ko tahan ko mo. Tahan, Nah, tahan ko. Kasuik, nak picak tu, ah. Iyo. Mangantak aja dan lain nak ka baa, ayo. Siko nak baa tu. Iyo, nak baa. Oh, yo, siko lo. Iyo. Ini pakai tepung, mana enam? Lagi, kok mana pakai? Di mana saya, Pak? Kalau ada nama anak patah. Oh, sini aja. Ah, iyo. Awak bauan naik, tapi awak apa ni? Anak awak jo. Di mana ada tahu serta, mana tua sama mandi, rumah. Siko nyo kawasannyo siko lo, bro. Iyo. Siko maleh di Singgang maleh. Kawasannyo, iyo, sorot iyo. Leh. Iyo. Ndak ado masalah kan tu? Masalah, iyo. Aman aja. Ndak ado ka dibawa urang ka kantua polisi dah. Takuik, bang. Ado ke, takuik ya, takuik ya. Hanyo. Kado ko bana ko, anak? Hah? Kado padi tu awak. Terus sini mah. Cindu Semare. Nak siapa, kapan Datu? Iyo. Awak urang Paradok lo Sekuduang. Iyo. Sekuduang. Sia tu? Ado sini simpang Sunyamiak. Ha. Kan ado simpang Sunyamiak ka bawah, salah kida awak ka bawah tu, awak lah, awak tu kasi awak tu. Nah. Nah, Mak Syukur tu. Ah, tu ah. Ah, tu. Ni Mak Syukur tu. Ah, tu ah. Eh, yalah ya. Eh, ka Punduang ya, ya. Kan tu ka Punduang. Tu nyo apak dia, Mak Syukur tu nah. Tu nyo. Minantu eh, si Mutua sagan awak nak buek namo eh. Sagan awak. Si Mutua. Sabuik jo ya. Ah, alah. Urang awak eh, nyo di siko. Kamanakan eh timbul tu anak. Ah, iyo. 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 Nasi dimutuah tu kamanakan eh tu. Nah, untuang, untuang. Nah, untuang dah, untuang. Icak ambo ko anduang sisia tadi tu. La ilaha illallah, ma untuang yo. Sadangkan abak lah dah li lah lamo. Iyo, abaknyo dah capek maningga. Iyo. Nak capek maningga bagi yo. Ah, iyo. Dia nampak yo. Ah, kiro. Lalu, lalu, ni, ni, ni. Ni. Oh, ndak, kan tatompang, jan. Oh, indak. Ah, jan tatompang, ndak. Anu, awak dah ado anu ini aja. Ndak, bukan takuik doh. Nyo, apa namanya tu? Nyo emang nak hobi manyoncang tu. Nak hobi doh. Nyo gaya tu kan nak doh doh. Nyo kalau ka mudiak tu, kalau nak dari dengkui kotak ciek. Nak kebeknyo, Abih, di nan tande daripado licin, la ilah. Weh, tak. Sambuang aja tinggal aja. Lah 2 hari nak makan. 2 hari? Yo. La ilaha illallah. 2 hari nak makan. 2 hari nak makan. Makan sumari, kau tak nak makan. Iyo, sumari. Lele lo lah. Ambo nak, ah. Alah, balun nak mangaleh dulu. Ambo dah duduk samo abak mah. Takana ni, di sabalum tawakal. Ah, ambo mah, ambo dulu sia mambali tarumpang, ambo murah ni nyo. Ha. Abak manjua 10, ambo sambilan. Ha, duo bangih ka ambo. Wah, ambo ka murah je mah. Ai, galeh. Tiba. Apo? Hah? Banyak jual ni. Ah, nan di Lamboyan Pulau Aia. Ah, rumah ambo lah tigo. Ah, kok ado yo namo niaik ni. Ah, capek. Cukuik 10, cukuik 10 ah. Ah, kini ko, kini ko. Ah, kini sadang kosong. Alah. Sadang kosong. Eh, Mak. Tadi apo tu, nak dalam rumah ni? Pun kan lamak kan? Di ma? Pakai kantua apo, Pak? Kantua. Dilihat tu kan, Mak. Cuma, ndak ado lah jua, pindah ka Medan. Oh. Rumah tu ndak ado lai. Lai, ni mah di Medan mintuo tu. Iyo, di maju hamo jo amak. Oh, jo amak lai. Bali berkenalan taruihnyo. Oh, berkenalan. Nyo samo nai cak tahu agak-agak tu kan. Mak, abak? Abak kalau bagagah, salah lah mintuo tu. Yo, alah iyo lah, tiko nyo lah, dia. Ah, tak, sadang tabuak, eh. Kalau ndak, ambo ndak. Itu kami semua maleh, eh, bana tu, eh. Lain buat. Iyo, buat. Buat. Cubo kalau ago ndak bali. Baca ibu. Heboh, eh? Ndak heboh lah. Ada. Iyo, duonyo. Mago, eh. Nan ka salimo, ka 10 ah. Ndak ladang ni, kan? Ndak ladang. Nyo jadi. Jauah ciek. Jauah ciek. Padonyo bapegang, can no. Mangana cubo panci? Ah, di Panorama. Jalan Gerondong. Ah. Urang den Kubuang namo lai mainan tu, sia namo, eh? Itu. Nah, konyo galeh, galeh ubek. Ah, si Nuan, sabuik boga. Anak manangko sano yo pernah mantan tas jo sepatu, jo tas, sepatu, tas. Ajo lah galeh, le do pangecek, sajo wali nyo. Cubo lah niang-niang nyo jumue awak. Dan jan urang nak mampir awak. Mambuduik-buduik yo, kalau ku. Saminggu. Ayo, lima kalau ku, eh. Tapi kok ramah awak, ah, liek apo, ah. Merpati Ampek. Ambo mak di sinan malah, macam buya terang lah. Mangalai cupanci, mangalai lado, mangalai lobak, mangalai duku, mangalai mainan, mangalai baju anak-anak. Barangkek ka Lubuk Linggau 2007. Ah, Lubuk Linggau 2007 mangalai santan jo mangalai bumbu. Alhamdulillah, salamo 7 tahun, rasaki den kiro Tuhan. Baliak ka kampuang lah tahun 2014. Awak bisa jo bini. Ah, ambo ambiak, ah, tanah sakapreng Honda Revo, Honda Revo cek. Bapulang leh. Tinggalah engkau di sana, cuma kan. Masin. Ambo. Dulu ambo malu, ambo kiniak ko malah tantu rumah ngecek model ko. Dulunyo malu-malu. Ya, dulu malu-malu. Malu-malu kuciang. Kalau kini mah ado malu-malu ni. Dulu ambo ni malu mo kanai lakak jari pinggang di muko urang banyak debak mo. Ado malu nah. Eh, malu, malu makan malu. Ah, ko ka nah. Ah, macam ni. Ya. Alah, labiah ayam tu. Alun. Apo kini ko? 100. Apo kini ko? Pitih tu kan. Ha, nak banyak. Maleh lah. Galeh apo? Kok bawa galeh kami? Ndak ado bawa galeh dah, nak diak mono galeh. Diak galeh lampu eh. Ya. Assalamualaikum, Nak. Ya, Nak. Patang bajadi di baa bajadi tu jual eh. Ha, halo, Beri. Halo, Beri. Ya, Nak. Ha. Iya, iya, iya. Beko, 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 eh, beko. Jan dijua, Nak. Iya. Oh, kama bisuak pai rencana ka Palembang, bo, ka Palembang. Kama rencana ka Medan, bo, ka Medan. Inyo mangaleh, Nak. Ya. Anton, Anton ado, pai ka. Pasar Durian Acung, guys. Pasar Durian Acung. Lauk masiak. Lauk masiak, lauk masiak. Lauk tukai. Lauk tukai. Nah, lamak jo di, apo, digoreng jo sambal lado mudo. Hah? Bara kilo, Dek? Itu jaringan, ma jaringan ko? Yang kampuang siko? Iyo, nah. Ayo, cubo cari lu. Ah, ko gatok. Anu, anu ko, goreng. Goreng. Pakai gulai asam, sambian lamak nak? Ndak lamak lai, guru, iko. Iko cari yang ko lamak ko, kawan. Yo. Ah, durian eh, kito cari lai. Di ma kito cari ko? Durian, durian taba, durian kuniang. Durian kuniang, durian taba, lai buah durian tu. Tah deh. Durian ni tingga lai ko batang ni kan. Ko kawan ma nak? Hah? Ko kawan ma? Ko kawan lado samo lado ni nah. Lado ijau. Yo. Ko jariang, jariang kampuang cek kan. Yo. Tapi ado ciri-ciri khas ketek-ketek, jariang kampuang ni ketek-ketek. Alif Official. Hah? Alif Official. Ah, ado pakai Android dia? Lai. Lai. Ah, tolong buka YouTube Alif Official. Tolong share ya. Ah, Alif Official. Ya. Pasar Durian Ajung. Ko dunia suak tahu ko. Pasar Durian Ajung. Pasar Durian Ajung. Kalau apak ko, lai kalau karajo apak manyapuik ka Aceh, sampai ka Aceh kalau sumawe apak puik ko. Ko bawa ka Padang. Tapi jariang siko ndak ado doh, musim. Mantap. Nah. Oke, sip. Kampuang, sabana kamek, sabana padek. Nyo ketek-keteknyo, tapi kamek padek. Iyo, bana lamak sakali. Makan goreng jariang tu lalu mintuo ka apuih ndak tahu dah. Jan disabuik lai, lalu mintuo lah ka apuih ndak tahu, ndak nampak dah, Pak, kalau. Iyo. Iyo. Nah, sip. Sip lah. Oke? Oke. Pasar Durian Ajung. Kuih masuak. Kuih rayo ko? Hah? Kuih rayo. Kuih rayo. Ko kuih di rayo, ko lai kuih rayo lah, be. Kuih di rayo. Oh. Dia mau masuk YouTube. Hah? Dia mau masuk TV. Ah, masuk TV nah. Hah? Karena masuk. Ah, nak muai dah, nak muai dah, jangan lai. Yalah. Dunia mengetahui kalau namo bisa dah besok. Pandoan. Pandoan. Ini mode dulu sajo. Iyo, kalau Cindo Sumagai tu, pai Pak Serendam, duduak sinan. Baru tengoknya. Ha. Ari ke laluan ka saunjuik kan buliah. Saunjuik tu banyak bana tu. Saplastik tu tibo siko lai mangan saunjuik tu mintak. Ko jariang ko, di ma jariang ko, Piak? Di ma jariang, eh? Ya. Di ma? Tubo? Oh, tubo munggai. Ko nan bawa urang ka Pakanbaru ni, kawan. Ko? Pakanbaru, mocok ambo ko. Iyo. Soto-soto ambo bawa. Jo L300 ambo, jo Grand Max ambo. Nah, tapi kalau nak musim jariang di kampuang ko, itu jariang Lhokseumawe, Aceh. Aceh. Ambo sandiri manjapuik tu. Oh, jauah, eh. Ha, jauah. Iyo. Ha, kalau barangkek tu jam 1 siang, iyo. Ha, tu tibo jam 4 bisuak di Padang. Iyo. Bagi kiro lai oto tu. Iyo, iyo. Ha? Iyo, iyo. Jariang ko lawan, eh. Paku dak? Ah, paku ah. Paku. Ah, iyo kan? Katupek gilai paku. Lado iyo lah. Jariang. Ha? Lado iyo ko nak pakai lado nak? Mana? Ah, tantu iyo nak agiah lado ko. Bah, kopi ah, ndak ado raso padeh dah. Iyo. Lado lagi ado masuk deh. Ah, bagaram sakali. Iyo. Bagaram, balado, basantan. Ha. Jadi, jariang ko, itu jariang kampuang namo ko. Toboh punyo, ndak jariang kampuang Singgiang doh. Iyo. Kalau jariang Singgiang mah, ado yang gih, dek kanakan bagus. Ni dah pakai Android ko, Piak? Hei. Hei, ni pakai HP Android. Ha, kau buka YouTube, itu Alif Official. Jangan kecek aku, ah. Alif Official, kau buka YouTube-nyo kan? Ha, tolong kau bagikan. Ya. Ha, kau lah masuk TV suak kau. Tenang je lah. Masuk TV suak. Mudah-mudahan doakan nyo berhasil kawan bako lah. Ah, ndak, itu lain tu, ndak bisa. Kami pilih yang unik, yang bisa, ado lucu-lucunyo sikit. Iyo tu, mak cucu, mak, beko lah, ni beko lah. Siang urang tu. Ha, ko lain lah urang. Ha, masuak TV dah beko. Nyo takuik masuak TV. Bakalua dalam TV tu. Nyo ndak, nyo gambar, eh. TV ngenek. TV ngenek, nyo badan gadang. Oh, gadang. Yo. Iyo. Ali lah muah. Ha, jadi si Reno, alhamdulillah. Ah, nelpon tadi tu ungku ko. Nyo mamak eh. Nyo mamak ambo nyo ado ungku. Buliah ungku dah. Tuo nah ambo kan. Iyo, iyo. Ah, iyo. Kalau ambo mudo ka di ungku kan. Batua tuo ambo tu, eh. Ambo kan jadi bini mudo je, eh. Nanti dah. Mak, mak. Elok, ya. Nah, nah. Lapeh ubi panci. Yo. Yo. Unik tu lapeh ubi tu nah, aja ubi. Juadah. Yo. Urang maleh martabak. Ah, ko sate ko leh. Sate tu tanamo kan, agak tanamo tu. Sate, yo, sate Piaman deh. Nah, di Kandang Kawek sana. Kandang Kawek. Yo. Tadi ka Malintang, bagian anu, lauak, lauak, lauak nian. Kalau kontennya tu. Pasar Durian Ajung. Kita berada di Pasar Durian Ajung. Hari Jumaat. Siang, eh. Siang. Pasar Durian Ajung. Pasar Durian Ajung.